Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto foóru Malaysiar mazé ziín niki buddufí manúic mori giyé goi de asé, 300 háñsa-háñsi bekkún mori giyé goi niki hoói bicí báinde añár hañsé sual gorér. Yíanor babote onoráre aññí kiliyar goríyoré zanaiyum bídiyo ibár mazé. Ar dusára hotá óilde, gota haliya foijjonto, buijjó niya, mani mesal dóro aziya Novembor macór 10 taríkor din foijjonto 2-3 dinor bútore eçé buddufí giyé goi de eçé hodún manúic zinda faiyé, hodún manúic mora faiyé, total hodún faiyé, onoráre aññí zanaiyum. Malaysiar hókumotor torfóttu, Martimottú official statement diyé de motabek, buijjó né? Dusára, ar tesára hotá óilde Langkawir atarafar mazé, Langkawit, Keddat, Fulapinot, einot táko de hawos fáça nái de manúic ziín asó, ítarallá ekkán bicí zoruri update asé, bicí zoruri, hámaka fúniba. Tái onoráre aññí ekkán ekkán kiliyar goríyum, bídiyoré guñça fúnile buzí faribá de, buijjó niya? Táher onoráre ziyán ehón update zanaidde asé, yían aziya Novembor macór 10 tarík, buijjó niya? Aziya din óilde cómbar. Toi aziya cómbaror biínna foijjonto inor update zanaidde aññí. Mumikkattú ziín neeli aibó de asé, ín óite fare oinno ar dhoilla óit fare, mumikka loiyóre azaibó. Toi gota haliya dóra aziya biínna dóra WhatsApp or mazé bicí gorí bicí báinde matá hár inor babote añár hañsé. Háfez sáb, hóde ziín niki buddufí mori giyé goi de asé, 300 háñsa-háñsi bekkún mori giyé hoiyóre eçé WhatsApp or mazé hóde maincé hodún kilík de fáçar, hóde añáráttu bicí dhor lager, nila lager, nila lager, meherbani gorí ekká gorí añára buzái dóna dilam, buz fai fán hoór. Buijjó né? Tái ze maincór hodún kilík asé, yá 300 háñsa-háñsi manúic mori giyé goi, doilla bodoilla hoódde, ítarar kilík no fúner aññí. Fúnaidde hoddé hoilé óite fare kessú maincóttu duk laibó, añár hotá iín honor wajib óilde honikkáre attack gorón no, hákikat zanon. Toi foila cúruttu onorár hotá yián hobolla saidde, hóbor Malaysiar Langkawir fulicor torfóttu ekkán zanaiyé, Malaysiar Keddar fulicor torfóttu ekkán zanaiyé, Malaysiar Maritim Departmentor zibá niki boro asé de asé, ibáttu ekkán zanaiyé. Buijjó né, aññí foila cúruttu Malaysiar Langkawir fulicor torfóttu hoiyé de motabek hoi, Langkawir fulicor torfóttu hoiyé de ziyán niki foóru toccú buddufí de asé, yíanor mazé tokriban sirif 90 zon manúic óibo de. Zetará manúic buth yíanor mazé dhuippé de asé, zole zinda basai loiyé de asé, ítara mani fulicoré statement diyé de motabek. Buzí faijjó né, buth ziyán dhuippé, yíanor mazé sirif 90 zon. Buijjó niya? Toi yar bade ehón dusára hotá edde 300 manúic hoódde yían keéngorí óiye? 300 ekkán hoódde yían Malaysiar Langkawir giya zibá niki giya asé de asé, Malaysiar Keddar fulicor boro zibá asé de asé, íbaye hoiyé de, foila cúruttu ítara Bormáttu, Arkanottú, yáto Busunottú, ze honó zagattú aibár cómot ze 300 yáto tokriban 303 zon háñsa-háñsi ekkán bodda buthot goríyoré ítara éntu aiccé. Buijjó né? Malaysia de Thailandor fanir elakar bútore gólibar sáñte sáñte dháke dháke ói aibár cómot ze óite fare ítara honó uggúa age dhiyar mazé lamaiyé, éçe dezén dezén dhiya ókkol asé, mura ókkol asé. Buijjó né? Lamai baade 300 manúic ínoré tin borat goijjé, tinnán buthot goijjé. Buijjó né? Tinnán buthot goríyoré goijjé de éçe ekkán buthor mazé 90 zon accíl de yían dhuippé diya. Ar diyán buth, ar baki ziín niki manúic asé eriya, mani 200 or uore manúic, buth ín no dhuife. Buzí faijjó né? Éçe 300 bekkún dhuippé de no. 300 aár mazé ítara ekkán buthot gorí aiccé, éçe Thailand adde Malaysiar fanir atarafot gólti gólti ítara tin borat goijjé de wajá yó asé, wajá óilde bodda buthot gorí aiyé de hoilé ítara Malaysiar Maritim Agency zibá doriyar lainor fous asé, ítarar nozorot ait fare. Agor zodi bodda buth yíanoré, yíanor mazé ziín manúic asé, ínoré zodi cóñço cóñço tinnán buthor mazé gorí elan gorí, mani bari de de hoilé 90 zon, 100 zon endilla gorí goríyoré óite fare basi faribó, mani nozorot no aibó, erada óilde yían dalal ókkolor. Buijjó niya? Toi 90 zon ziín niki dhuippé de asé, ín baade ar baki ziín niki diyán buth asé de asé, ín ehón hon zagat asé, hoçé asé, hoddúrot giyé, ínor babote ehón honó information nái. Buzí faillá niya? Ó buth duniya no dhuife. Toi ín óite fare Indonesia zaileyó zait fare, yáto endilla honó uggúa doriyar mazé zara basileyó basit fare, honó thaimor mazé, yáto honó uggúa dhiyar mazé tíyaileyó tíyait fare, yáto already naki dalal ókkole ar diyán ínoré mari diyé hon hobo ziyót za fore yót. Buzí faillá niya yá? Yar baade ehón dusára update. Ziín niki 90 zon manúic dhufi giyé goi de asé, ítarar babote gota haliya update nelail de motabek onoráre zanailam, hodún zinda faiyé de, hodún mora faiyé de. Toi Malaysiar zibá niki Maritim Agency asé, Kedda, Pulau Pinang, endilla hokkán zagar, ítara miliyóre gota haliya biínna foóru yó ítara, mani gota haliya biínnattu dóra dóriyoré, azinna 7 baze foijjonto ze zagar mazé buth dhuippé de asé, yíanor sairó elaka, hár ekkán elaka ókkolor mazé ítara becá beci ítara mani manúic ókkole ínoré tuaiyé. Tuaiyé de éçe total só zon háñsa háñse mora lac luwat faiyé goto haliya. Buijjó né? Goto haliya roibar din faiyé de, mani 9 tarikor din, só zon aró faiyé. Só zon ziín niki mora lac faiyé de asé, íinor mazé fañs zon óilde bodda bodda boicé daran óiye, ar uggúa óilde gura maiyafua. Buzí faijjó niya? Toi ítara ziyán niki Langkawi fanir elaka asé de asé, yíanor mazé moriyóre fanir mazé báice de e halotor mazé ítararé luwat faiyé. Buijjó niya? Toi mora lac gota háliya luwat faiyé de só zon ín bade yar age yó uggúa maiyafuar mora lac luwat faiyé. Total háñt zon óiye mora lac. Buijjó niya? Yar bade aró zanaiyé de ítara 13 zon hañsé hañsé zolozinta manúic luwat faiyé. Buijjó niya? 13 zon íinor mazé goto háliya dinor mazé ítara tin zon luwat faiyé. Yar age 10 zon fail, íin onoráre aññí goto háliyar hóboror mazé hoilam de asé, ziínor mazé kessú Ruáingga morotfuain maiyafuain ar dui zon Bangladecí, te íinor babote aññí hoilam de asé. Toi yar bade aró ítara kessú detail zanaiyé de, Malaysiar zibá niki MAR team asé, ítarar boat loiyóre ítara operation saladde thaimor mazé, ziyán niki endila, ítara goto háliya zinnar thaim 5 baijjé de tunor mazé, endila uggúa gura maiyafua, zibár mora lac luwat faiyé. Yar bade 6 baze 1 minitor mazé ódode, zibá niki Jabatan Perikanan hoiyóre zibá niki asé, íbar torfóttu endila uggúa morotfua luwat faiyé zolozinta, mani íte fanir mazé báice de halotor mazé. Ín kessú detail hoiyé diya, buijjó né? Yar bade abbar fañssúa maiyafuaindor, mani ki nohó, mora lac luwat faiyé ítara. Diyán location sira sira zagar mazé. Buijjó niya? Toi yar bade endila aró ítara ziín niki aró tuaite, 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 tuaite aró boóut zagar mazé tuaiyé de asé. Tuai bade endila mani ar ítara kessú manúic ar luwat no fa total. Toi mani goto háliya házinna 7 baijjé de tunor mazé ítarar operation tua zibá asé de asé íba bondó gorí felaiyé. Onorá fotór mazé dekó diya moóic íine tuaiyé diya. Buzí faillá né? Toi yar bade ítara ziín niki manúic ókkol 300 hañsá hañsí boat loiyóre accíl de asé, mesal dóro, onorár muúntu ekkán fotó diyum diya, yián honó original fotó no. Mani endila ekkán bodda boatot goríyore ítara 300 manúic accíl de. Buijjó né? Íinoré ítara abar ki goijjé diya? Sira sira goijjé de. Yar bade arekkán hotá fúno, Malaysiar Keddar zibá niki fulicor boro asé de asé, íbar torfóttu hoiyé de, eçé ziín niki manúic ókkol dhufi giyé goi de asé, 90 zon hañsá hañsé. Ítararé tuaibólla bóliyore 3 din hañsá hañsé, mani ki nohó, ítarattú thaim asé. 3 din íinor bútore hámaká ziín manúic dhufi giyé goi de asé, ítarar mora lac luwat fa foribó, yáto zolozinta luwat fa foribó. Kiyólla hoódde hoilé, 3 dinottú aró bec thaim ítara doriyar mazé mori giyé goi de hoilé ítara báci báci no tákibo. Agor zodi zinda táke de hoilé yó 3 dinottú aró bec thaim ítara doriyar mazé báci báci zinda tákon asan no, buzí faijjó niya? Toi íin aññí hoóidde no, Malaysiar fulicor torfóttu hoiyé de yián, onoráre aññí añárar Ruáingga zubanor mazé buzái diyé de, no buzó de ítararé. Masa ke masa dalam mungkin tempoh 3 hari seminggu kita akan jumpa lah sama ada yang survive, hidup ataupun yang dah meninggal lah. Toi Keddar fulicor boro hotá hoiyé de íbaye ki hoiyé de yián onorá buzí faijjó, buijjó niya? Toi hotá hoiyé de endila, íin lamba speech diyé, íbar torfóttu yián lamba interview diyé de asé íinor babote. Toi onoráre aññí barir mazé buzái diyé, ziyán niki 3 din hañsé hañsé thaimor bútore zinda yáto mora ítara hámaká tuai faibo, mani satta íbar bútore endila ere hotá hoiló de. Toi yar bade ehón tesára hóbor. Ziín niki manúic dhufi giyé goi de asé, éçer bútore kessú zolozinta morotfuain dóijje de asé, aksoriyot luwat faiyé de íin, maiyafuain aksoriyot, mani ki nohó, mora lac beci luwat faiyé éçe. Buijjó niya? Goto háliya aksoriyot becbák maiyafuain luwat faiyé de. Buijjó niya? Ziín niki só zon hoóidde asé, éçe uggúa guri maiyafua, ar fañs zon bodda bodda bekkún ki, maiyafuain ódode. Toi yar bade ziín niki zolozinta maiyafuain luwat faiyé de, éçe endila maiyafuain mani basi accíl de, háyat lamba de hísafe Allaye basai raikké, endila maiyafuain ó asé zolozinta faiyé de, lekin maiyafuain hom, morotfuain beci. Buijjó niya? 13 zonor mazé. Toi yar bade ehón osol hotá óilde kiyán hoódde hoilé, moóic íinoré tuaibólla bóliyore, dóribolla bóliyore, ítararé basaiyó lon, ar ítararé dóri baade kanun motafik ítarar uore gair kanuni border cross loi goillé de yián loiyóre tarár uore kanuni karwai gorón hotá. Buijjó niya? Toi ítararé dóribolla bóliyore ziín niki basi tákibo de asé area, ze honó zagar mazé, Malaysiar Maritime Department zibá asé, aró oinno oinno department, fulic loiyóre mili doriyar mazé ítararé tuar hár ekkán zagar mazé zinda asé de hoódde hoilé basai loibolla, agor zodi mara giyé de hoódde hoilé tarár mora lacoré tuli loibolla. Toi íinoré abar dóribolla bóli éçe Langkawir atarahor mazé fanir elaka loiyóre zedún niki zaga ókkol asé, éçe Kedda asé, Dhoila Borilla, mani Pula Pinang asé, zaga nái niya. Inor mazé fulicor torfóttu zaga zaga mazé beca beci road block ókkol diyóre, yáto road block no dile ítara anda zaga motabek boi boiyóre asé de asé, mani endilla manúic ókkol ín dóribolla buli. Yar baade er zaga inor atara hom mazé zin awam public or dóilla gorí gorí endilla beca beci manúic ókkol asé de asé de, endilla honikka zodi añsuri ore zodi kul suñe den hoile kul suñe ore honikka daina fare fán. Buijjó niya? Toi awam public yó de endilla manúic ókkol basi accíl, kintu basale baade hókumore gosái diyé de asé, buijjó niya? Etolla zetaráttu naki habas fára nai de asé zaga inor mazé faille yíantu thoitta, zetodin thánda no mamala yían, behazor lora sora no goille beci bála óibo. Kiyólla hoóde hoile Rohingya koumor bútore zetaráttu habas fára nai de asé, ítarare zodi dóri diye óite fare kiyólla uçé untú noiya aiyé de ítarar siyara loi, tuáñrar siyara loi noiya goi, furan goi, bekkúnore dóilla. Honó uggúa de híta maincé zodi dóri baade tuáñre tui untú folana tui aiccó de eriyar manúic né, tui hoóde no. Buijjó né? Tui no hoóde hoile no yían tui buzái zanile na ítare. Zibáye hoóde asé. Ar zodi tui kessú hoi no zanor, kar dhaha, kar dhahai no faror hoóde hoile, óite fare tui ó de andasor mazé niloi zaibói. Toi uitará tuadde noiya maincóre, tui furan manúic ó bazi zaibói. Kiyólla habas fára nai de yíanolla buli ore. Te etolla behazor zaga inor mazé lora sora no gorón, aza no gorón, hon maincé ze zattu habas fára nai ek lomborot, dui lomboror mazé hotá no zanos. Buijjó niya? Beci zoruri bái inol. Te kiyólla in hoóde hoile, in hono lamba gorí ore mesalor sáte hoán forer. Ar tesara cóta hóbor óilde, zin niki dalal ókkol asó, buijjó niya? Malaysiar mazé bodda adde cóñço dalal ókkol nai ya. Tuáñra entezar goró, tuáñrar babote kissú bála hóbor nelaiyé né, lekin añí tuáñrare ín buzái no diyum, úñciyari yó no diyum. Buijjó né? Foóñsile tuáñra zar zagan tete moza buzíba. Buijjó né? Tuáñra moza maró to nizor koumor jan loi loiyóre, goró moza aró maró bec bec goríyóre. Toi Malaysiar bortoman ókkolor torfóttu cúru goijjé, uá Malaysiar mazé dalal nai de hoóde hoile ítara keéngorí aiyér, bar bar keéngorí aner. Buijjó né? Te aró baki oinno oinno hotá hoiyé de asé hókumotor torfóttu ítarar babote. Ín añí tuáñra dalal ókkole úñciyar ói faro fán hoibolla no sair. Yar baade bái inol, manúic zin niki mara giyé de asé, zinda basa de asé, ítarar babote ki ki hóbor neeli aiyé de, incállah onorar hañsé loiyóre aiccúm. Lekin tuáñra sóiyi sóiyi furafuri zanibólla buli Rohingya Reality TV YouTube or mazé subscribe gorí rakíba, Facebook or mazé follow gorí rakíba, TikTok or mazé honikka zodi suru gorí tulle den hoile ítarar report mariba, bolke añí zodi time fai den hoile yar age dezenarik añí suru ókkolor channel ore mari diyé de asé ek komota terminate. 50,000, 30,000, 40,000 follower asé den dila. Añár to time nai de, tolai no fari de. Har TikTok or mazé honikka zodi inore suru gorí loi den hoóde hoile ere follow gora no foribo, kessú gora no foribo, faile inore report mariba, suru ókkole inore, buijjó né? Har cúkuriya bái inol. Assalamu.